Қала әкімі Бақытжан Сағынтаевтың тікелей эфирде берген есептік кездесуі қоғамда қызу талқыға түсіп жатыр. Ерекше форматта өткен онлайн кездесу көпшіліктің көңілінен шығып жоғары бағаға ие болды. Жиынның мақсаты халықпен тілдесу. Тілдесу диалог болды. Соны ұйымдастырушылар да, сонан кейін халық та түсініп отырып соған сұрақты қою мәдениеті де, сұраққа жауап беру үлгісі де осының бәрі көңілден шықты. Үлкен миллион санда аудиторияға кетіп жатқан бұл енді телеарна ғой міне.